Beşgöz küüyün yaşayanı, Gagauziya yaşayanı, kultura zaametçisi Aleksandra İvanovna Mola nişannadı, ani küülerdä yaşayan karılarda var bir pek islää tabiet, çalışmaa, onnar pek çok işleerlär. Bän sayêrım, ani taa ilerdän dä biz duymadık zorluu. Söleyim ne için. Biz adamımnan işleri pay etmedik. Biz bir erdä işledik, evdä işleri bir erdä yaptık, imää yaptık bir erdä, giysi yıkadık bir erdä, işä gittik bir erdä, iştän geldik, aulda girdik, kazdık baamızı, ektik kartofimizi, topladık suanımızı bir erdä. O üzerä bän sayêrım, ani bän bir kısmetli kadınım. Ani o bana oldu yardımcı, da bän dä ona oldum yardımcı. Da biz duymadık, ani hiçbir dä zaman düşünmedik tä, ani var nicä küüyümüzü brakalım, aylemizi brakalım, evimizi brakalım, da neresiydi yaşamaa gidelim. Aarayalım ilin yaşamak. O diil dooru. İnsan ilerdä kalmış ölä, deerlär, herzaman deerlär. Taş erindä aar çekärmiş. Küülerdä yaşayan karılar kurêrlar dünneyin dördüncü payını. Onnar oynêêrlar en önemli rolü küü ilerlemesindä. Ondan kaarä onnar büüderlär uşak, bakêrlar büük yaşta hem hasta insannarı. Bän sayêrım, ani karılar küüdä, onnar taa kaavi diil, ani sat, te, onnar çok iş bilerlär. Ama kaavi ustoy onnarda. Onnar başka türlü düşünerlär. Onnar başka türlü uşaklarına nasaat vererlär. Da o üzerä bän sayêrım, ani bizim kadınnar pek akıllı kadınnar, pek, diil sat akıllı, ama onnar esaplı kadınnar, onnar düşünerlär, ne var nicä olsun. Onnar kendilerinin analarını baktılar. Şindi dä gösterdilär örnek kendi uşaklarına. Da angıları, ani gösterdilär örnek, onnar düşünsünnär, ii bilsinnär, ani onnarın uşakları onnarı brakmayaceklar dört duvar içindä. Nereyi dä gitselär, onnar düşüneceklär, ani var anaları, bobaları, da geleceklär da onnarı bakaceklar. Geçirmää deyni bütünnä dünnedä küülerdä dä yaşayan karıların gününü ideya çekiler OON karıların dördüncü konferenţiyasından, angısı geçirildi 1995-inci yılda Pekindä. İlkin isteerim demää, ani bütünnä dünneyin yaşayannarına, karılara, Moldoviyanın da, Gagauziyanın da, Boji versin sabırlık, dayanmak. Dayanmak versin, sabırlık versin, saalık versin. Bütünnä dünnedä küülerdä yaşayan karıların günü geçirilmesi bakıldı nicä cümnenin tutturması küülerdä yaşayan karıların çok taraflı rolünü. Polina Barbova, Vyaçeslav Kısa, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.